Pieri e Gilde, Golaine e Cumò ti conti jo, scrit e disegnât par cure dai frutins de scuele de infanzie di Maian, voltât par furlan par cure di Christian Romanini. Il libri lu cjatais te biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Chest al è Pieri. Pieri al è un pavelôf. Pieri al è un pavelôf golôs, tant golôs, une vore golôs. Lui al mangje pan, sardelis, pressut e salam. Ma il so mangjâ preferît al è il paveucjut ros. Cheste e je Gilde. Gilde e je un paveucjut ros. Gilde e je un paveucjut ros svelt, une vore svelt. Ogni dì Gilde e va a scuele. Pieri, ogni dì, al spiete Gilde tal bosc par mangjâle. Ce tant buine che e sarà, al pense Pieri. Pecjât però che nol rivi mai a cjapâle. Vele! Si è fermade a mangjâ lis freulis. Cumò le mangji, al pense il pavelôf. Oh, sì, le mangji. Al fâs un salt tal mieç des freulis, ma ve che une brute besteate nere i si tache sul nâs. Ai! Ce mâl! E Gilde intant e jere za lade. Cumò Pieri si rimpine suntun cjaresâr di cjariesis rossis, li che Gilde e je daûr a polsâ. Al spalanche la sô bocje, ma al sbrisse e al cole cui pîts par aiar. Puar Pieri! Lui no si avilìs e al va a cirî Gilde tal mieç dai papavars ros. Cuant che dut un trat lu vuluce sù un nûl di mariutinis rossis, ancje chês. Oh, ce inzirli! Dulà soio? E Gilde intant e je za lade. Cumò Gilde e je poiade a fâ di mirinde tal cûr di un garoful ros. Pieri le viôt e i si bute intor. Atent, Pieri, a son lis spinis. Pieri al vai cussì fuart che Gilde, cheste volte, invezit di scjampâ, si ferme a scoltâ. Ai, ai, al vuache inmò plui fuart. Il gno puar tafanari! Gilde, alore, e gjave une spine grandone dal daûr di Pieri. Graciis, Gilde, tu sês tant, tant gjentîl. O soi stât propit trist. Ti volevi mangjâ, tu invezit tu mi âs judât. Tu sês pardabon buine. Une vore buine. Ma di chi indenant o cirarai di mangjâ dome pan, sardelis, pressut e salam.